الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد، وعلى آله وأصحابه أجمعين. Chers frères et sœurs, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Touzour, avan nou kontigne, enn rapel konsernan aksion ki nou ti mansione yer. Nou ti mansionn enn hadith kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe montre nou kouma eski kan nou fer ihsan anver bann zanimo, kouma eski mem atraver sa aksion la, Allah subhanahu wa ta'ala rekonpans nou. Hadith ki nou ti gete, kot enn misie ki li ti gagn extrememan swaf. An semin, li finn trouv enn pwi, li finn desann, li finn apez so laswaf. An remontan, kan li pe monte, li finn trouv enn lisien. Ki sa lisien la, li pe lis later, li pe gagn swaf li osi parey. E premie kiksoz ki finn vinn dan so lespri, se ki sa lisien la, li swaf, li aswafe, parey kouma li, li ti pe gagn swaf. Al li'nn fer faver lor li, li'nn kapav desann dan pwi la. Li finn bwar, li finn apez so laswaf, me lisien la, li, donk, li pena sa kapasite la. Misie la ki li finn fer, avek so soulie, li finn met delo ladan, e li finn remonte, li finn donn sa lisien la bwar. Allah subhanahu wa ta'ala finn satisfe avek sa aksion la, Allah finn pardonn li so bann pese. Enn lot riwayat, enn madam prostitie de Bani Israil, ki li finn trouv enn lisien ki pe fer letour enn pwi. E madam la, li osi parey, li finn desann dan pwi la, li finn, atraver so soulie, li finn ranpli so soulie avek delo, li finn donn lisien la bwar, Allah subhanahu wa ta'ala finn pardonn li so pese. Koumsa mem, nou ti get enn lot hadith, fer ihsan anver zanimo, nou gagn rekonpans avek Allah subhanahu wa ta'ala, me osi kan nou maltret zanimo, kan nou pa azir bien avek bann zanimo, kouma eski sa li kapav ena bann konsekans ki bien grav? Kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone, hadith kot enn madam finn rant dan lanfer akoz enn sat. Akoz enn sinp kreatir, enn sat, li finn rant dan lanfer, ki li'nn fer? Li finn atas sat la. Ni li'nn donn li manze, ni li'nn larg li, li'nn les li al rod so manze lor later. Atraver sa aksion la, sat la, li finn mor, e madam la, atraver sa aksion la, li finn gagn lanfer. Aksion ki ena avek nou azordi, se enn aksion ki touzour pou montre nou konsernan bote nou din Islam. Pou montre nou kouma bann aksion ki sinp, bann aksion ki petet nou mem nou pa espere, nou mem nou pa panse ki sa aksion la pou fer mwa gagn rekonpans avek Allah subhanahu wa ta'ala, enn aksion ki pou sertin bann dimoun se enn pastan. Pou sertin bann dimoun, sa aksion la, se enn pastan. Li fer li dan so letan lib. Pou enn lot bann dimoun, sa aksion la, li kapav so gagnpin. Atraver sa aksion la, li travay, li gagn so larzan, li nouri so fami. Ki aksion sa? Se aksion ki petet nou mem nou pou etone. Pou boukou parmi nou, petet nou mem nou pa pou krwar ki sa hadith la existe, ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, sa osi finn fer nou kone. Hadith, enn hadith ki li bon ki nou souligne, enn hadith ki otantik. Hadith ki trouv dan Bukhari, kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "ما من مسلم يغرس غرسا أو يزرع زرعا فيأكل منه طير أو إنسان أو بهيمة إلا كان له به صدقة." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, pena okenn mizilman, pena okenn mizilman ki li plant enn pie. أو يزرع زرعا, ouswa li sem enn lagrin, li met enn lagrin dan later. فيأكل منه طير. Atraver sa pie ki li finn met dan later la, ouswa sa lagrin ki li finn met dan later la, فيأكل منه طير. Atraver rekolt ki finn gagne, li kapav enn pie frwi, li kapav enn pie legim, atraver sa rekolt la, فيأكل منه طير. Enn zwazo finn manz depi sa legim la, ouswa depi sa frwi la. أو إنسان, ouswa dimoun finn manze. أو بهيمة, ouswa zanimo. إلا كان له به صدقة, exsepte ki atraver sa pie ki li finn plante la, atraver sa lagrin ki li finn seme la, atraver so rekolt, zwazo pe benefisie, dimoun pe benefisie, ouswa zanimo pe benefisie, إلا كان له به صدقة, exsepte ki sa vinn enn sadaqa pou li. Exsepte ki sa vinn enn sadaqa pou li. Donk, ser frer, ser, dan sa hadith la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe montre nou ki pou boukou dimoun, laplantasion, zardinaz, se enn pastan. Se enn pastan pou li sa. Dan so bann letan lib, ena boukou dimoun nou kone ki zot kontan plante. Zot kontan fer laplantasion. Sa aksion la, nou, nou kapav nou pran li kouma enn pastan, dan nou letan lib nou pe fer li. Me kone ki atraver sa aksion la, nou pe et rekonpanse avek Allah subhanahu wa ta'ala. Atraver sa aksion la, nou pe et rekonpanse par Allah subhanahu wa ta'ala. Atraver sa aksion la, bann kreatir pe benefisie. Nou, nou finn plant enn, nou finn sem enn lagrenn, nou met enn lagrenn dan trou, e answit, nou finn aroz li, nou finn okip li. Bann lezot kreatir ki pe benefisie atraver sa ti zefor ki nou pe fer la. Atraver sa ti zefor ki nou pe fer la, bann kreatir, nou pa pe koz zis dimoun, zwazo, zanimo, ikonpri dimoun, zot tou pe benefisie atraver sa aksion ki nou fer la, nou gagn rekonpans avek Allah subhanahu wa ta'ala. Enn lot leson ankor ki nou tire de sa hadith la, nou trouv lamour de nou Habib, nou Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pou sa ummat la. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nou Profet, ki pena nanye ki li finn kasiet de nou. Pena okenn aksion ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn kasiet de nou. Ninport ki aksion, ninport ki aksion ki pou profit enn dimoun, ki li dan dunya, ki li dan axirat, ninport ki aksion ki pou fer enn dimoun gagn rekonpans avek Allah subhanahu wa ta'ala, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou sa aksion la. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn inform nou, li finn ansegn nou sa aksion la. Donk sa montre nou lamour nou Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pou so ummat. Li ena anvi ki so ummat gagn bann rekonpans avek Allah subhanahu wa ta'ala. Akoz sa, ki mem bann aksion ki nou, nou kapav trouv li enn aksion insinifian, me sa aksion la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe fer nou kone, nou gagn rekonpans avek Allah atraver li. Enn lot leson ki nou tire de sa hadith la, se ki sa hadith la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Ma min muslim", pena okenn mizilman. Sa aksion la, li pa aplik zis pou bann misie. Enn madam osi, li rant dan sa hadith la. Donk, fode pa nou panse ki zis enn misie ki li konserne par sa aksion la. Mem enn madam, mem enn madam ki li finn plant enn pie, li finn sem enn lagrin, madam la, li osi parey, li gagn sa rekonpans la. E osi, enn lot leson ankor ki nou kapav tire depi sa hadith la, se atraver sa zefor ki nou finn fer avek nou lame la, atraver sa zefor ki nou finn fer avek nou lame la, nou finn plant enn pie, nou finn sem enn lagrin, e answit nou pe manz atraver seki nou, zefor ki nou finn fer avek nou lame, se enn aksion ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone. Get ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir dan enn hadith ki trouv dan Bukhari. "Ma akala ahadun ta'aman qat." Pena personn parmi zot ki li finn manz enn manze. "Khayran min an ya'kul min amali yadihi." Meyer manze ki enn dimoun li kapav manze, se enn manze ki atraver sa dimoun la. Sa manze ki li pe manze la, se enn manze ki li finn gagne atraver travay ki li finn fer avek so lame. Atraver travay ki li finn fer avek so lame. "Wa anna Nabiyallahi Dawoud alayhi salam kana ya'kulu min amali yadihi." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone ki Dawoud alayhi salam kana ya'kulu min amali yadihi, li ti pe manz depi bann travay ki li ti pe fer avek so lame. Donk, kan nou pe plante avek nou lame, kan nou pe sem enn lagrin avek nou lame, kan nou pe gagn rekolt, e answit nou pe manze depi sa rekolt la, vedir se enn aksion, se meyer manze ki ena. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Ma akala ahadun ta'aman qat khayran." Sa mem meyer. "Min an ya'kula min amali yadihi." Manze ki nou pe manze atraver travay ki nou finn fer avek nou lame. Sa hadith la, li trouv dan Bukhari. Koumsa mem, sa rekonpans la, sa sadaqa la, sa dimoun la, li gagn li, mem li pa finn fer lintansion. Vedir kan li finn sem sa lagrin la, kan li finn plant sa pie la, Li pa ti ena okenn lintansion pou ki dimoun benefisie avek sa, li gagn rekonpans, pou ki bann zanimo, bann zwazo benefisie avek sa, li gagn rekonpans. Par exanp, li sem sa lagrin la, li vinn plant sa pie la pou apre, atraver sa rekolt la, li vann sa, li gagn larzan. Mem sa dimoun la, li finn fer sa aksion la, san ki li ti ena lintansion pou li gagn rekonpans avek Allah, Allah subhanahu wa ta'ala rekonpans li, li gagn rekonpans koumsi sa vinn enn sadaqa pou li. Me, si enn dimoun, kan li finn plante, kan li pe sem sa lagrin la, la so lintansion, li finn fini met sa dan so lespri, mo pe fer sa aksion la pou bann dimoun benefisie. Mo pe fer sa aksion la pou bann zanimo, pou bann zwazo benefisie, la rekonpans la li vinn plis. La rekonpans la li vinn plis, e la sa montre nou linportans niyet. Kouma niyet li sanz tou. Kan nou pe fer enn aksion avek enn lintansion pou, par exanp, sa aksion ki nou pe mansione la, pou dimoun benefisie, pou bann kreatir benefisie, deza ena lintansion la dan mo lespri, alor, e sa rekonpans la, li vinn plis ki enn dimoun li finn plante koumsa mem, li finn sem lagrin la koumsa mem, san ki li ti ena sa lintansion la, li gagn rekonpans sadaqa la, me rekonpans la plis si li fer sa lintansion la. Enn lot leson ankor ki nou tire dan sa hadith la, se mem apre nou lamor, nou kapav kontign gagn rekonpans avek Allah subhanahu wa ta'ala, si dimoun pe kontign benefisie de sa pie la. Mem apre nou lamor, mo finn plant, par exanp, enn pie mang. Enn pie mang, enn pie mang, enn pie ki reste. Mo finn plant enn pie mang, mo'nn kit sa dunya la, mo'nn ale. Mo'nn kit sa dunya la, mo'nn ale, sa vinn enn sadaqa jariya pou mwa. Apre mo lamor, bann zanimo ankor pe benefisie depi sa mang la. Bann dimoun ankor pe benefisie depi sa mang la, sa vinn enn sadaqa jariya pou mwa, vedir rekonpans la li kontigne, mem apre mo lamor, tan ki dimoun pe benefisie avek sa pie la, avek sa plantasion la. Enn lot leson ki nou tire ankor, se kan bann zanimo ouswa kan zwazo pe manz depi nou plantasion, alor fodre pa ki nou ankoler. Sirtou si enn dimoun li pe plante, li pa pe vande, pa so gagnpin, hein. Li pe fer sa aksion la pou li konsome limem, par exanp. Li pe fer, li pe plante pou so prop konsomasion. Kan enn zanimo ouswa enn zwazo, bann zwazo, bann zanimo pe manz depi sa pie la, depi sa plantasion la, fodre pa nou ankoler. Okontrer, nou bizin kontan. Se enn mwayin kot nou pe gagn rekonpans avek Allah subhanahu wa ta'ala. Tan ki bann zanimo pe vini, tan ki bann zwazo pe manze, nou pe kontign gagn rekonpans avek Allah subhanahu wa ta'ala. Ouswa enn dimoun finn vini, finn kokin. Enn dimoun finn vini, li finn kokin. Linn kokin mang, linn ale, linn pran enn mang, linn ale. Azordi, akoz enn dimoun finn rant dan mo lakour, li finn pran enn mang, li finn pran kelke brans kotomili, lake zwayon, nou kapav kre bel lager. Nou kapav zoure, maltret sa dimoun la. Nou kapav zour li, nou maltret li. Kapav lev lame, kapav komet krim akoz enn mang, akoz kelke brans kotomili, akoz kelke brans lake zwayon, lamant, mo kapav nou fer sa aksion la. Me enn mizilman ki finn konn so din, enn mizilman ki finn aprann so din, ki linn kone sa kiksoz ki mo'nn plante la, sa dimoun la, li finn manze, mem linn kokin, mem linn kokin, alor mwa, mo pe gagn rekonpans avek Allah subhanahu wa ta'ala. Mem linn kokin, li pa'nn manz li, par exanp. Linn kokin, li pa'nn servi li, linn al vande. Linn vann li pourvi sa kiksoz ki li pe kokin la, sa rekolt ki li pe kokin la, finalman li pou al dan labous enn dimoun. Finalman, dimoun pou servi li. Swa li pou servi li limem, ouswa li pou al vann li avek lezot dimoun, lezot dimoun pou servi li. Donk, de tout fason, mo pe gagn sa rekonpans la avek Allah subhanahu wa ta'ala. Donk, fodre pa ki nou fer bann aksion ki nou pa realize, ki nou din finn ansegn nou, ki atraver sa aksion la, atraver sa plantasion la, si bann lezot dimoun pe benefisie, mem linn kokin, mo pe gagn rekonpans avek Allah subhanahu wa ta'ala. Mo pe gagn rekonpans avek Allah. Ouswa mem si sa dimoun la, mem si mo gagnpin, enn dimoun linn kokin, linn ale, linn kokin tigit, linn ale, alor kone ki nou pe gagn rekonpans avek sa li pe benefisie, kouma nou dir, alor nou pe gagn rekonpans avek sa aksion la. Donk, fodre pa ki nou get zis kote larzan. Nou get zis kote rises. Mo'nn perdi, mo'nn fer lapert. Mo'nn perdi tel kantite som larzan. Get osi konsernan nou axirat. Get osi ki sa aksion la, li vinn enn sadaqa pou nou. Nou gagn rekonpans avek Allah subhanahu wa ta'ala. E osi sa hadith la, li pe ankouraz nou pou nou plant bann pie, pou nou sem bann lagrin. Parski nou konn kontribision bann pie a lanvironnman. Nou konn kontribision bann pie a lanvironnman. Kot li donn nou oksizenn, kot li amelior kalite ler. Pie, kan ena bann pie, alor sa bann pie la, li ed nou pou nou gagn loksizenn. Li amelior kalite ler. E osi, nou konn danze ki ena kan koup bann pie. Nou konn danze ki ena kan koup bann pie. Azordi, nou tann boukou konsernan sanzman klimatik. Enn mo ki nou tande souvan, sanzman klimatik. Enn de bann rezon ki amenn sa, enn de bann kiksoz ki amenn sa, se kan koup bann pie. Get nou dir, 1400 bann ane de sela, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou, finn ansegn nou pou nou plant bann pie, pou nou sem bann lagrin. Azordi, dimoun pe koz konsernan valer plant bann pie. Nou din finn fini ansegn nou sa. E sa montre nou konsernan bote nou din. Eski ena enn lot relizion apart Islam? Eski apart Islam ena enn lot relizion ki kan enn dimoun li pe sem enn lagrin, li pe met enn lagrin dan later, li gagn rekonpans? Pena sa. Apart Islam, pena enn lot relizion ki ou pe fer plantasion, ou pe fer zardinaz, ou gagn rekonpans avek ou Kreater, avek ou Bondie. Pena sa. Zis nou din Islam ki finn ansegn nou sa bann kiksoz la. Donk, nou, antan ki enn mizilman, nou bizin nou servi sa bann mwayin la. Kouma nou dir, boukou dimoun kontan fer laplantasion. Boukou parmi nou, petet dan nou lakour, nou ena enn lespas lib. Boukou parmi nou, petet dan nou lakour, nou ena enn lespas kot nou kapav nou fer bann plantasion. Nou kapav fer zardinaz. Donk sa, li, atraver sa aksion la, donk nou pe benefisie, nou pe gagn bann rekolt pou nou prop konsomasion, e osi, si bann zanimo, bann zwazo pe manz depi sa rekolt la, nou osi nou pe gagn rekonpans avek Allah subhanahu wa ta'ala. Donk, nou profit noumem, nou profit bann lezot kreatir, e nou gagn rekonpans avek Allah subhanahu wa ta'ala. Nou demann avek Allah ki Allah subhanahu wa ta'ala ed nou pou nou met sa aksion la an pratik, enn aksion ki sinp, enn aksion, kouma nou dir, ki boukou dimoun zot kontan fer sa kiksoz la, zot kontan fer laplantasion. Donk, a sak fwa, si nou pa ti konn sa hadith la, a sak fwa ki nou pe fer laplantasion, alor nou fini met lintansion, met sa dan nou lespri, fer lintansion ki, si enn zanimo pe manz ladan, nou plante avek sa lintansion la, les bann zanimo vini, les bann la manz depi sa rekolt la, nou gagn rekonpans avek Allah subhanahu wa ta'ala. وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.